Especial edición. Este es el movimiento original. Doble 09. Edición son. Especial el movimiento te atrapa, no te dejará acabar por ningún motivo y menos por plata. ¿Y qué me importa la gente? Andan hablando pura tontería incoherente, ellos no entienden. El movimiento te atrapa, no te dejará acabar por ningún motivo ni menos por plata. ¿Y qué me importa la gente? Andan hablando pura tontería incoherente, ellos no entienden. Mi rap es rudo, bombo y clave el escudo. En este track no soy mudo, no habrá playback, sé que sudo. Con ritmo puro, oscuro mi ideal, pongo los tags en los muros. No habrá puro, lo juro, jamás me subo duro. En la tarima, cambia el clima y opina. Squad de esquina, con el movimiento hicieron rimas. Dramas que te aclaman, despegate de tu almohada. Yo siempre supe que aquí nunca nadie gana. Oprimo, comprimo, no reprimo, ni menos me inclino. El lápiz como el material más primo, por eso termino. Movimiento original. El movimiento te atrapa, no te dejará acabar por ningún motivo y menos por plata. ¿Y qué me importa la gente? Andan hablando pura tontería incoherente, ellos no entienden. El movimiento te atrapa, no te dejará acabar por ningún motivo ni menos por plata. ¿Y qué me importa la gente? Andan hablando pura tontería incoherente, ellos no entienden. El rap me rapta con razones rufianes, renegando rivalidades que no reposan tranquilidades. Ritual que pinto como el actual que adicto, no es casual ni extinto. De todo modo el módulo escrito en madera modera, pues prospera subyacente el esquema. Si no hay dedicación pues simplemente frena. La música no se va de mi cuerpo, me llena y truena, destronando las penas, buscando el emblema, rescatando la escena. Medianoche en la rap ciudad. Movimiento, original, lo que te hace respirar, mover al ritmo del rap, papá, ay, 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 ay. Ya es medianoche en la rap ciudad. Movimiento, original, lo que te hace respirar, mover al ritmo del rap, papá, ay, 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 ay. Por función de tu foco, original movimiento se presenta si dentro un poco. Yo le canto a la gente que se deja llevar por la música de los pies a la mente. Déjate llevar por el ritmo que se apodera de tu cuerpo lentamente, tú no podrás hacer nada. Vaya donde vaya la música va avanzando, y esto quiere decir que el movimiento va apoyando. ¿Y para dónde va?